adamuphayo, amene adamwalirayo, nkoti ndi agogo ake, bambo ake kumene kankhati agogo ake ndetu. Atano Govert Samuel Lazaro ndi Sizits Kadewere ku BS Channel kapena kuti Balanço Semanal. Ngati ndinu alendo, timapempha ndithu nthawi zonse kulembetsa pakakona pakuoneka malemba akudawo kapena malemba ofira pakakonapo ndithu, panga subscribe komanso ndithu kupanga like yomwe ndi gosto, kwinakonso ndamanga zanu, ma share osiyanasiyana ndi zinthu zofunikira kwambiri. Mu tsiku la lero takutengerani ku boma laling'ono la Domwe. Kumeneku ndi ku localidade ya Khombe, makamaka mmudzi umenewu ndi wachitambe. Kwachitika nkhani yozizwa kwambiri. Ife tangolandira nkhani kuti anthu atatuku aphedwa, omwe ndi azimayi okhaokha aphedwa. Chachitika ndi chiyani? Ndatiuza kuti nkhani zake ndi zokhudzana ndi ufiti. Ufiti, nkhani za maminda, akulodzerana wana. Chikuchitika ndi chiyani, popeza mmalamulo amanena kuti ufiti kulibe, zamatsenga kumatsenga? Ndiye zakhala bwanji? Ndiye tikutengerani kumeneku tikamve zotsatira tsatanetsatane. Cholinga nchakuti nkhani imeneyi titsatire. Tayima pano, mukuona background kumbuyo kwangaku, ndi kumtsinje ndithu wa Lifidzi kumene papanga ndithu malire a boma laling'ono la Ulongwe komanso boma laling'ono la Domwe. Ndi tatiyeni tiomboke tipite kumeneko tikatsate nkhani yonseyi kuti kenaka timve kuti chachitika ndi chiyani. Tikumane kutsogoloku, tatiyeni kumeneko. Tili kuno ku localidade ya Khombe, mudzi wake ndithu ndi wachitambe, mboma laling'ono la Domwe. Kuti tifike m'mudzi muno, tamvetsedwa nkhani ndithu kuti anthu atatu aphedwa, omwe ndi achizimayi, poganizirana nkhani za ufiti. Ndi tikufuna ticheze ndi atsogoleri a m'mudzi uno wachitambe atatifotokozera kuti chachitika ndi chiyani, nkhani imene analendera motani, nanga amene apanga zimenezi ndi ndani, ndi gulu kapena ndi abanja limodzi. Atifotokozera mmene nkhani yayendera komanso pano mpaka mmene zilili. Atsogoleri, mwina mutakhala omasuka, kumayambiriro kwenikweni tikudziweni dzina lanu. Ayi, ine Chisomo Jackson. Chisomo Jackson, talondoladi kuti mudzi muno ndi mwachitambe? Kuno nkumudzi kuchitambe kuno. Inu ndi atsogoleri a mudzi uno? Ine ndiye mudzi, mtsogoleri wa mudzi uno. Akuti pachitika zozizwa, zodabwitsa zimene zachitika mudzi muno. Anthu akudabwa kuti anthu atatu afika pophedwa. Chachitika ndi chani? Anthu amenewa ngoti kudachitika ngozi Lachiwiri. Ndiye kutachitika ngozi Lachiwiri, pamene adabwera ngoziyo, ngozi idali kwa matenda adadzamba apita nawo kwa sing'anga. Ah, munthu atadwala, amene adamwalirayo adayamba apita ne kwa sing'anga? Kwa sing'anga. Pampopo akudwala? Pambuyo poti akudwala. Chabwino. Ndi atapita umene kujano basi, pameneto tidamva kuti kubwera ngozi. Ndiye kubwera ngozi dero, pamene anthu adapita kuchita ngati atani, achingamira. Ndi achingamira dero, pameneto atalowa mmasiye eno kuti maliro aja abwenawo, pamene adatenga anthu aja kwambo matutsa anthu akuti, "Ah, inu tulukani, inu ndefiti amene mwatani, mwapha mwanayo." Ndi anthu aja atatuluka mwamodziwa, pamene adabwera odzadandaula ngati kwa anyakwawo kuti, "Kodi nanga pateromo zikhala bwanji?" Ndi anyakwawo adatutsa mawu onena kuti, "Ah, inuyo ngati pateromo zoti tinganene kuti kugulu la kumaliro mwatuluka ayi, koma maliro anga chani, ngaphokoso. Ndiye pateromo inuyo pitani kakhale no nyumba." Ndiye kuchokera kwa tsiku limeneli Lachiwiri, kuchoka kwa Lachiwiri munthuyo kunalibe. Ndiye kuti ngakhale inenso nyakwawa ndimadandaula kuti kodi munthuyo alipo kapena adapha kale? Ndosadziwa munthuyo adadzakukwirizika nkupita kuti malo obodza. Adakhengera wathawa, nanga samaochezedwa? Eya. Pambuyo poganizidwa ufitiwa? Pambuyo poganizidwa ufiti, chifukwa nkoti padzikopo pankatuluka makwangwa oti achite ngati muteme. Chabwino. Ndeno patatero, pamene no munthu uja adachoka nkupita kumalo obodza. Ndiye kumalo obodza kuja ukakhala, ndife kuno nkumandabwa. Ndiye kubanja akono amene ana wawo ndi amene anemba foni oyimbira kumalo obodza kuti kumeneko amayi afika, akuti ndakuti amene mwauza apatani, abwerere kuno. Pamenewo aja abwerera dzana laijeno. Lolemba? Lolemba, ndiye abwerera kuno kumudzi. Lolemba ndi pamene afika kuno kumudzi? Ndiye afika Kuchoka kuno. kumalo obodza? Eya. Ndena atafika kuno dzana, ngone bodzana kufika dzulo dzulo, pamene amati ndipitenso kwa anyawahoja nkafotokoze kuti munthu uja ndatani, ndabwera. Ndatadzafika nkudzapeza ine kulibe, kuli kuti ndili kubanja kwina, ndili mmitala. Ndena anadzapeza wakazi ndi makolo aine. Ndatapeza wakazi ndi makolo aine, pamene amafotokoza kuti munthu uja ato atotani obwera. Ndiye nkhani yake yoti munthu uja kuti obwera adzandifotokozera kuti koti munthu uja mchiyani, ndi maliro. Ndiye ndili kumunda dzuloli, pamene ndimamva Chichewa chonena kuti, nditachoka kumunda, pamene ndimamva Chichewa chonena kuti, "Inu kumudzi ati musapite, atenda ame wanu." Kumene kunkoti ari kufuna kupangika machani, mapokoso. Ndiye nkhani yake ari adikire inuyo kuti mukarani, mukalamula mapokoso amenewo. Ndiye ine monga nyakwawa sindine woti ndingalamula kuti azipanga mapokoso kuti aphe munthu wina, ayi. Izozo nkhati amapanga khati iwe kuti woti amagwiritsa ntchito kumatsenga, zinalo matsengako kamba zoti ine ngalamula kuti pita ndikaphene munthu ngati mbuzi, ayi. Ndiye basi patero mmankhala mmankhala. Ndiye iya ma 12 koloko pamene ndadziona mnyamata amene opanga zimeneziyu wandidutsa kunyumba komwe mmakhalako, komwe ndinaliko. Ndati ndidutsa umeneko, ndangoona onyamula zinthu kumbuyoko. Anali pachani? Panjinga? Anali panjinga. Yakapalasa? Yakapalasa. Wakudutsani kumene mmakhalako? Wandidutsa kumene mmakhalako nkumapita. Osapatsaniso wawa? Wawa ayi. Kusonyeza kuti izo atapanga kale, atawapha kale anthu. Atapha kale. Nkumapita ndithu. Ndine nduti amwene ati awawa adutsawa achitira kutengera kuchani, kunkhani ija kuti ndalephera kupita bwanji kukalamula ziti, kukalamula zoti anthu awapane. Ndiye basi ndatero kulukoti chamapasi 12 omweyi nadzanyamuka, nduti ndapita nkayendere chulu chicha. Ndidzayendera chulu pamene mava mdzukulu mwawawa mwamodzi kuti a ino kumudzi kuti agogo aja awapha, pala agogowo aphedwa, pali ajana abibiyana aphedwa, pala ana ajana anadzo aphedwa. Onsewa ndi akuluakulu okhaokha? Onsewa ndi akuluakulu okhaokha. Chabwino, chabwino. Eya, ndiye basi kuona zatero ine azidera kuti ndenduta tidziziva omwe zikhalire makosa nawo mwatani apambiri. Ndiye ndakhaladi mapero madzulo. Ndiye kumadzulo kutabwera na amene achiwanga ndi amene ananditsatira kunena kuti ino anyakwawa nkotero kumudziko kwachitika maphokoso, ndiponso maphokoso nkoti anthu atani, aphedwa. Ine anthu aphedwa kuti ndenduta chabwino, tiyeni. Pamene tabwera kuno, ndiye tabwera kuno kudzacholopita kwa afumu. Ndiye titafika kwa afumu, pamene kwa afumu takalankhulana nawo, ndiye pamene afumu anena kuti ine ndinapita umeneko. Ndiye ineyo ndinapita malo moti amene anadzagwada kuno ndi awawa amene apezeka ndi anyamata opha magogowa. Oho. Eh, ndiye basi patatero pamene ineyo ndapita malo moti nanga simaphokoso ati. Ndiye ineyo pankhani nkhati imeneyo nenda moteromo. Ndiye uku apolisi pamene anandiuza kuti pateromo nanga zikhala bwanji. Ndiye pamene tuyi waja amanena kuti akunoku pakhangati azitsogolera kumudzi kuno kulibe, mpoti sali pafupi zutelepa padalira akabwera azitsogoleriwo. Ndiye nditani, ndikufotokozerani zotsatira. Ndiye chakumadzulo pamene ndapita noko ayani, tapita kwa afumu. Ndiye titapita kwa afumu pamene takatipatsira chichewa chonena kuti mawa mamawa ngozi mukanyamule kumandako, ngozi isagone kumanda, zonse mukanyamule mupititse manyumba. Ndiye titachoka kumene kuja pamene no tabwera kuno nkudzayitanitsa mudzi wonse, nkubwera monga nkhati pamene timakhala ndithu zokambirana zathu. Ndiye titakhala pa zokambirana zathu pamene no timadandaula kuti tupateromo nanga kodi ngozizo zili kumanda kale, kodi pateromo panafunika ngozi tikatani, tikanyamule. Pamene adzukulu a mudzi muno ndi mudzi wonse pa zomwe zapangikazi zakhala zodandaulitsa, pamene anena kuti ayi, ifeyo zoti ngozi tikanyamula ayi, amene apanga zimenezi ndipo pofunika akanyamule ngozi. Ndiye basi patero pamene zinthu zija zadzakhala ngati zachita ngati chani, chipwirikiti. Ndiye kudzuka kwa lero mabunono amene achiwangawo pamene andipeza kuti apapa tulilipite kuti tulilipite tomwe kuja. Ndiye tifufuzireni ako mabanja, tiyeni tipite komwe. Ine ndadzanena kuti tiye tipite masiye komweko. Ndiye titapita masiye komweko pamene amba kukambitsana, pamene zadzatheka kumabanja awiriwo anadzakhankhala anthu ake anadzavuta banja limodzi, ndiye linadzapezeka. Ndiye pamene tanyamulana ndi anthu akubanja ako nkupita kutoma ku polisi. Ndiye takafika kutoma ku polisi basi pamene tu kumene kuja takafotokoza statement ndakutopa teromo pafunika tipite tikuone chani, tikuone zovuta zomwe zili. Ndiye pamene mwatola mwadzatipeza muja tiyankhulana ndi apolisi. Ndiye mavuto lathu lomwe latigwera limenelo. Ndi apolisi aja alamula kuti chani kunkhani ya matupi amenewa? Apolisi apa mawu amene alamula anena kuti opateromwe ife tadzaona ngozi momwe ichitikira. Ndiye apa mpofunika sing'anga omwe adapita ku chipatala ku sing'anga, sing'anga mutinyamulire mutipititsire kutoma tumufuna. Ndiye pakankhati na anthu atapita kwa sing'anga uko akapeza sing'anga yokulibe. Ndiye kuona zichewa zomwe zikubwera zikukhangati ati anthu omwe mwakambira kunena kuti ife ndi amene tatsogolera kuti anthu apange chiwembu kupangira ndani, kupangira anthu ala kumabanja awa. Ndiye kuona zinthuzo zafika kondiopsa. Kusonyezanso kuti inuyo muli pampanipani moyo nonso okha ngati uli pachiopsezo. Kuti ati ife ndiye talamula kuti anthu iphe iphani. Sono mesa zinthu zimenezi, mpongopongo umene sali ndi pachibalebale, anyamata amene apanga zimenezo mukutha kuwadziwa mayina wawo? Sali ndi pachibalebale? Anthu andikwadziwa. Winayo ndi Simao, winayo ndi Libe. Winayo sitikhala. Moti tikufotokoza pano anyamata onsewo mulibe mudzi muno, athawa? Mulibe, athawa. Koma mati mawanjawo ndi pachibale ndithu? Manjawa nkoti amodziwa mbere lina, ndiye nawa ngokhankhati kuti mnyamatayo kobwera kwadadzatikwatira. Ndiye nawa agogo enawo achitatuwa kumene kudachoka mnyamata amene wopha amene waku, ndiye kwawo amene. Mudzi muno mumakhala bwanji kunkhani chitetezo? Zili motani? Ifo nkhani imeneyitu yayimitsa mitu anthu achuluka kwambiri. Nkhani nzoti zomwe zikupangika nzoti chitetezocho chilipo, kamano malo moti kubanjako izizi umatuka tuyankhule chifukwa chimodzimodzi nkhale nthawi yomwe kudachitika maliro, titanyamuka kuti tidzipitwa manda kudziwa kagwadira nkhati akuchimuno kuti apapa patele ngozi yathu iyi, ngozi yetu inene pachiwiriyo, ngozi yathu iyi tipite kumanda. Ndiye pafunika ina akuchimuno kukhala ngati mbwapamboja amapitira kumanda kupatani kukatema uja tidawafotokozera kagwadira ndi adanene kuti ombo titembekeza tikatembekeze dero kufuna tipite tikuuze nawo kuti mupite nawo kuti kumene. Ndiye titapita nawo kumandako pamene adapita tidakafika manda kuja. Ndiye takafika manda kuja nkudziwoloza malo okumbira mandako. Ndiye titalambulalambula pamene padadzabwera amene otitemera khasu akuchimunawo. Ndatatema khasu dothi loyamba, padadzapezeka malume wake omwana amene adasowayo nkubwera kudzanyamula dothi kuyika m'manja kumabwera nalo kumapita nalo kumalidziro. Ndiye kudziona pa zichewa zimene zozo nzoti wena afe zinadzafika potichititsa mantha kunena kuti ah, izizi sitinazione zonyamula dothi la kumanda kupititsa kumakudziwa ayi, izizi kukhala ngati kuyamba. Ndiye pankhani ngati imeneyi mwauze tachita mantha, titamba takambirana. Ndiye kuona titakhala ngati mudzi muno tayitanitsa wena wena amakosa nawo pokakambirana nkhani yake tidakachokera bomoze zilibwa kukhala ngati kuti no amene sotapanga zimenezi tili ngulu liti limene. Tatifotokozerani nkhani za ufiti mudzi muno, zimachitika chitika mukumazenga motani, zikumakhala bwanji mudzi muno? Zaufiti apa pazakwana ulendo muwiri. Oho. Eh. Inayo njoti munthu ankachitosonyeza ndithuli kuti ineyo nkoti ukoko ndifuna kutakhala mabwenji okhaokha. Ankayankhula? Ankayankhula yoyambayo. Ndiye kudziona ndi mudzi wonse uno osati tinganenenso kuti munthu mudzi wonse nkuzangalama kuti akule awa zikuchitiramo anthu adatani ati nkumenya nkhondo mapero munthu uja adachoka muno mulibe. Adachoka motani? Munthu adachoka nomothamangitsidwa ndi mudzi wonse. Ah, chabwino, chabwino. Ndi mudzi wonse. Eh. Ndiyeno basi patatero pamene adapita. Ndiye izi zachitika lerozi nzoti programu yake njoti zikunchina ngati mowumirizidwa ochokera kwa sing'anga. Eh. Mwakamba za sing'anga amene, sing'anga kodi ndi wa mudzi muno? Sing'anga ngwa ku Malawi, adabwera nkhati nodzachita business yake. Eh. Ndi wamphongo, wamkazi? Wamkazi. Moti tikufotokoza pano mwanena kuti mutatumiza kale nthumwi zanu kuti munazikansake sing'anga amene malingana ndi imene anafotokozera apolisi kuti apezeke. Eya. Ndese anampeza osonyeza kuti wathawa? Sing'anga uthawa. Chabwino. Eya. Tinadzakuonani mutakhala pansi ndi mikoko yogona kapena kuti akuluakulu amudzi muno mwendi mamulumuzana, komanso tinakupemphani kuti mutatitanira akubanja limeneli ndithu lofedwa, akhoza kukhala akuchimuna komanso akuchikazi. Mwakambirana zotani? Uthenga uli motani? Matupi achaso tangoaona alipo mpacha kumanda, dongosolo luchitika motani? Apa basi nkoti nkhaniyo ndakambirana makosana aja nasire chichewa ndikuyankhulana ndinu muja. Ndiyeno ntasire chichewa pamene anadzayitanitsa nkhati monga adzukulu ndi adzukulu pamene amachaja ndalama yonena kuti pafunika anyamata kubanja ukuku kumene apha anthu uku apereke ndalama yokwana 150,000. Oho. Ndiye pa 150,000 basi pamene patero muja adzukuluno pamene zankhala kuti zili du da papa chiyembekezo chake nchakuti zangozi situdziwa komwe zili zithere, nkoti apapa adzukulu adikira ndalamayo. Kusonyeza kuti thupi mtembo umodzi 50,000, 50,000, 50,000. Ya. Pamodzi 150,000. 150,000. Apano mwangoyima choncho kuti muone kuti zikhala bwanji, akubanja apezekanayo zikhala bwanji? Apa nkhani nkhati omwe zilili nafuna ineyo monga nkhati nyakwawo ndimanena kuti amene awauza akubanjawo awafotokozere kunena kuti atamba abwera nkhati kwa ine, titamba takhala pasi mwine tidandaule nkhati kwa chinyamata. Ndiye kuti kwa chinyamata tikadandaula nkhani yake ine ndiwafotokozera kuti monga nkhati mwa ine nyakwawo ndifuna ndidandaule nkhati kwa adzukulu kuti adzukulu pirizi chonde tionani ngozi yochitika dzulo 11. Ndiye kuona nthawi iyi kuti limu ikutani ikupita. Ndiye pateromo apapa gona nkhope sali kutali apapa tikhululukireni izizi abanjawa ndi amene amene ndibvanena zochita akapanda utero ndiye kuti udindo muno wonse ukhala m'manja mwa iwo. Anthu aja ataphedwera kumanda kwakucha? Eya. Chabwino. Ndithu. Iya, zakukhudzani bwanji kapena mukhoza kukhala ndi uthenga wakumapeto ofuna kuyankhula pambuyo kuti tikupatseniso mpata kuti mugwire ntchito imeneyi? Ayi, ine changa nchidandaula ifa iye bwerayi endiopyeza. Eh, endiopyeza ndithu, de changa nchidandaula. Iya, tathokoza chifukwa choti munaupeza mtima kulola kuyankhula nafefe. Mutakhala ndi tsiku lopambana. Kwina pepani. Azikombona. Zikomo. Chabwino, tidakali momuno ndithu mudzi mwa Chitambe, maka localidade imene ya Khombe, mboma laling'ono la Domwe. Tilinso ndi wena mwa okhudzidwa pa nkhani imeneyi. Akulu amene tili nawo apa wasakhala mudzi muno, koma angomvetsedwa chokolaso mudzi wina. Ndetimve kuti iye akhudza bwanji. Mwina dzina ndi ndani, atsogoleri? Ine dzina ndine Rafaela Damiano. Rafael Damiano, mmachokera kuti kwenikweni? Mudzi wathu ndi Kugombe. Kugombe. Gombe ndiwoyandikana ndi mudzi uno? Eh, nyakwa chiwanga chathu, nyakwa chiwanga chathu munomu. Ah, chabwino, chabwino. Eya. Munalendera bwanji kuti ati ukuti kwachitika ngozi? Ah, ifeyo monga mwachisoni chathu tinangomva dzulo kuti anthu kumudzi atani, aphedwa. Ndiye kuimva nkhani yoti anthu aphedwa, kuimva nkhani yanga kuti basi ndilomwalira mwana, ndiye mwanayo ono akhudzana kuti ndiyesa ndi makolo ati amene ndi makolo amenewo. Ndi pamene timamva kuti anthu aphedwa, ndiye kubwera dimuno kudzaona kuti zimenenso tisanazitani, tisanazione. Lero ife chathu panopo nchidandaulo kuti kodi monga ife makhalo yotere ngakhale masiku amapanga lero lero kwanya kwa panopo nkuonena kuti ngozi zida kwambiri pazapita mulendo angapo zochitika zizi zimene zizatheti ndithu mmudzi mwawo. Inu ndinu achikulire ndithu, mbwado wakale ndi wapanopo mukusiyanitsa bwanji? Kukhala bwanji nyengo mmene ikuyendera? Mudakakonda timakhala motani? Ah, ine ndiona kuti m'bado wapano ndi m'bado woti ndi wina. Kukakale anthu sankaphedwa se zimene ngati nkhuku. Ayi, ankakhala anthu ndithu kuti mwina wina akalakwa ankakhala potere kukambirana. Chabwino, chabwino. Eh, fukasi tisakane kuti kalero filiwo unali unalibo unalipo. Unalipo. Koma nonso unkafika nesezi izi Imene. sezi imene tikuiona pano yachita anyamata pano. Chabwino, chabwino. Eya, ifeso tikukhala ozizidwa ano ndi anyamatawa osopa nyakwawa kuti kapenaka kukhadeneyo kwa nyakwawa khamiyo kuti nyakwawa yeruze kwa nyakwawa adenjira kuyeruza aone zimene zachitikazo. Tsono tikungoti basi zikachitika zimene zitetika ndi mmene muzionera mudetu onse tifozizidwa kati mwa muti muno. Dzina lija ndinu ndani? Ine Rafaela Damiano. Usiku kwambiri. Iyayi, tidakali muno mudzi mwachitambe muja timafotokozeramo, tikupitirirabe kucheza ndi anthu osiyanasiyana. Tili ndi achimwene wanso atatifotokoza kuti ndinu wa mudzi mwamuno, atsogoleri? Eh, ineyo ndakwatira mudzi mwa muno, komabe ndachokera ku Chiyata. Mwachoka ku Chiyata? Ya. Chiyata sitsangana amene ndi Angoni mwa? Boma la imwe lino la Angoni lino. Achabwino. Kumene kudada khombe imwe. Chabwino, chabwino. Tinakuonani munali ndi mamulumuzana kumbisina zoteno, zili motani? Chabwino, kumasiye kupanda pepani. Ah, kumene kukuonetsa kuti mmodzi mwa amene aphedwa aja mwana wawo ogula bokosi kuti anthu akatenge zovuta ziyake m'bokosi. Ya, ndi anthu akudutsa apa kupita kumanda, nkhani choti no atenge malemu ayike m'bokosimo, koma adzukulu amakana kuwakumba manda chifukwa kuti maliro achitika mwadzidzidzi. Ndiye achita mwaganyu no opereka ndi munthu amene kuti ganyu akakumba adzukulu onse maliro akayike pamodzi. Ah, kusonyeza kuti amene ogula bokosiyo wangodziperekanso kuti chabwino, nanga sikafunika 150,000, ine ndiperekano koma onse alowe m'manda. Zatero. Chabwino, chabwino. Tudawutsi. Mchitidwe umene mwaona bwanji mmodzi muno? Tili ndi mantha kwambiri chifukwa ayi, aliyense ali pano mangonjenjemera, chifukwa anthu onse aphedwa pamodzi dzulo masana cham'ma past 12. Opanga onse nkukhala banja limodzi? Ndiponso Anyamata atatu. Athawaso. Athawa, ya. Magulu onse lili ndi mantha ndithu. Chabwino, chabwino. Nditudawutsi. Talangizana achinyamata amene simuna ngakhale ndi mganizo ngati pamene umapanga mchitidwe osakhala bwino. Ambiri adzionera okha zimene zakhaliramu, aliyense ndi wamantha, koma ndikudziwa kuti no ena amene ali ndi nzeru zawo zawo munthu sangachite chinthu chitikawo, pakuti mmitima sitilowana, koma chinthu chitsa manyazi kwambiri komanso chopatsa mantha. Nditudawutsi. Iye, tathokoza. Dzina lija mwati ndinu na? Ineyo ndimadziwa kuti Phiri kapena kuti Justin. Zabwino zonse, kuna pepani mudzi muno. Somo wambirawo. Labe ndithu kupanga motenomo, tikucheza ndi anthu osiyanasiyana mudzi momuno ndithu mwachitambe, atifotokozere kuti akhudzidwa bwanji ndi zinthu ngati zimenezi. Papa, dzina ndinda? Jeffrey Chikondi. Mmakhala mmudzi momuno? Ah, mwachokera ku Kabambe. Mwamvetsedwa bwanji za ngozi imene achoka mmudzi mwa Kabambe nkudzafika mmudzi muno mwachitambe? Uthenga umene utatipereka kumwe kumudzi wachitambe kwachitika chipolowe, anyamata apha azimayi chifukwa choganizira kuti iwowa ndi afiti. Nkhani yake ndi imene imene ilibwera mudzi muno wachitambe kwathu, ndikudandaula zimene zachitikazi zomwe sizidazionepo. Ndi malangizo anji amene mukhoza kulangiza mwina achinyamata amene amatakaona wachikulire nkomati basi ndi mfiti? Ife titha kuwalangiza kuti kukula sindiye kuti ndi chifukwayi, wamkulu ndiyeno. Amati wozimira moto monga akuluakulu ndiye amalangiza monga achinyamata. Ndiye poti achinyamata amasiku ano sakumvera zolangiza makolo, nkuona zikuchitika zotenezi. Kama kuchimakhala ndi ufulu woti akumvetsetsa zimene makolo akulangiza, sibwenzi zikuchitika zotenezi. Ife dandaulo lathu ndi limenelo monga mudzi wachitambe, tili wokhumata ndi zimene akuchita anyamata osamvera makolo kwa abala. Izi sizinachitikenso kuchokera kumene tachoka ife, pamano tikuona bwado masiku ano osamvera makolo, akudana ndi makolo. Kholo likakula akuti ndi mfiti, kuyiwala kuti mfiti kuli ndiwo wanyamata. Zimene zikuchitika masiku ano zimenezi, monga akuluakulu tili pa mavuto kuchokera kwa azinyamata akuganizira kuti ine wamkulu ndiye mfiti ndithu. Iya, tathokoza kuti munalola kuyankhula nafe. Kunapepani pamene muli pakhonde. Komukondiri. Iya, tikupitirirabe kupanga motero mu takhala mipopo. Papa, takupezanisotu mmudzi muno mwachitambe. Ndinu wa mmudzi momwe? Sindinaomo. Ah, chabwino. Amakakuchungulira kunsunda uko. Kuchungulira, koma ndi mudzi wogundizana ndi uno? Ngwagundizana. Localidade ndi modzi yakhombe? Ayi. Ah. Ndiwekutete mangozo. Ah, mangozo. Ah, Lilanga yanu ndi localidade Lilanga. Chabwino, chabwino. Mwangomvetsedwa za ngozi? Ndangumvetsa bali kuti kuchitambe kuchita chipwirikiti. Mwemva motani? Khani imene iwe ndasoti ndapita kwina kwake, nditachoka kumeneko kuza kuti iyi kuchitambe kwaita chipwirikiti, anthu angapo ndithu umene watani kodi aphedwa. Ndedzulo sindinabwere, ndafika lerolo. Chabwino, chabwino. Ndikudziona ali kuti anthu dwe aphedwa anthu atatu nthawi imodzi. Matupi kuchita kuvula zatu? Kuchita kuwavula zatu. Ndi zikwanje? Ndi zikwanje, ali magwangwa. Ndebe zinthu zosakhala bwino kwambiri. Chabwino, chabwino. Mwina ndi uthenga wanji umene mukhoza kufotokozera kwa anthu? Tikakhala ndi mavuto pa banja, mmudzi, tidzisata njira ziti, tidzipanga zotani? Kapena munthu akadwala tidzitani kufuna mwina kuthawa ngati chilibokekirana kuti uyu ndi mfiti? Apa chofunika muno, mwana akati novera munthu, cho chenicheni chofunika kuthamanga naye kuchipatala kuti madokotala akamuone kuti chikufuna ndi chani mwanayo, kuti matenda akamuone madokotala. Ndebe chimene chimafunika chimenecho, tisathamangire kuti akakulende apanga zorere kupha anthu, ayi. Tidzilengezane moti tidzalengezane choncho anyamatafe, ngati ife achinyamatafe pafuni tidzilangane kuti anyamata inu kukula sinde kuti ndine mfiti ya. Chabwino, chabwino. Iya, tathokoza kuti mwalola kuyankhula nafe. Dzina lija mwati ndinu ndani? Nendene zori zatha chopi. Kuchokera kuti azelu zatha? Kuchokera kuchungulira. Zikomo kwambiri. Apa sethe panso ndili ndi achikulira amene mukuwaona. Kodi malume, ndinu amudzi muno kapenanso mwangobwera muna kuchokera kamudzi kena kake? Hayi, nendechokera kuchungulira. Muli limodzi ndi achimwene wase? Iya. Mwakhudzidwanso kwambiri? Atakhudzidwa kwambiri. Dzulo ati ndadzapita kwina kwake kumunda kuti ndatenthumbira timbarara choncho. Nditachoka kuja kuti nkanenge kakhola kakhola kana ndipererera mpene makapa kuti mwavanji, ndikuti hayi, netu sinaveka ndakuti kuchitambetu kwavuta. Ndochavuta nchani? Ndakuti a kumene kulu amayi anangwagwa aphedwa, ajanzo sanasiri aphedwa, ena ajazo anadzo aphedwa. Aphedwa nchani? Akuti nkhani yokuti mwana uja adachidwa pachitatu. Umboni ulipo kuti ndiwo ndithu? Akuti ali ndiwo. Kodi chabwino, mwana apapo kuti tichikhala choncho unoza kuti tidzungu kuti ziyerere uno ngati kuti akuvuta pamenepo. Makhalidwe ake ngamantha. Panafunika ngati kuti pamenepo anthu ongalanya kwawa kanacho akamudzi nkwakundika anthu aja nkwafusa bwinobwino zinatani pamenepo. Ndadzineno kuti pamenepo pati paoneka ngati kuti kunalibe anthu onsewo mudzimu kuti nthenzi ntchito kodi achabwino kwambiri. Apo pane ndabva ndibvo sindinabwera kubwera kuya nabwera lero tikatulombo tikaone monga ani makolo athu ngati apitira chonchipo. Malangizo mwina kwa achinyamata ngakhale utani? Mwina achinyamata kumagwiritsanso ntchito mankhwala ozunguza ubongo ngati mujatonelamo, sizanomo iya, sizanormal zimenezi. Anthu ena amagwiritsa ntchito mwina mankhwala ozunguza ubongo ngati fodya umene ndi zina zotero, ngakhalenso kumwamuwa uja kuti akakhale ndi mtima adi utakhoza kupanga zimenezo. Mwalangiza motani achinyamata? Ane ningoalangiza kuti ayi, tisathamangire umaso tachamba kuchita zimenezo, kugwiritsa ntchito mankhwala umene mtima umene ayi nkulakwa yawawa. Ndiye makolo athu amene ndithu amati mundambo mozimira moto zichanena kalezi ndi makolowa. Chimene chikumfunika basi nkuchipatala mwana akathetha thupi. Ndipo mwine ine ndili panoni. Wana wanga atsatana kwambiri. Uye wina uyika pasabata ndiyoti ndi mkati modandaula wina yonso adapezekaso winaso kudzandwalaso mwadzidzidzi masiku awiri chabe pezekaso kumandisiyaso ana akuluakulu zi. Koma sindafike pa ndime imeneyo yoti ndigwirepo wina wake mudzi kwathu kuti ndine noti tikapse ayi ndangwitsa ntchito kuti kadi ndi munthu kuti sitingalandulire kuti ntchito imeneyi kulibe, koma ntchitozi anthu amazigwira, koma sitingathamangira kuti ndilenge zida chene tikachita zimenezo ayi. Tikati tithamangire zimenezo ndiye kuti tikongola kuitsa pamene popo. Chachikulu nchomfunika kuti tipemphere kuti zikhala bwanji, mwana wathu padakhala kesakhala basi, koma zothamangira nkhondo kukhetsa gazi ayi, kumene kotaphwanya. Tathokoza kwambiri kamba kamalangizo anu. Dzina liji munati ndinu ndani? Ine Tsani Robert. Zabwino zonse, zikomo, zikomo.